Al yedige balam. Bana şampiyon tukurun kutlu olsun. Rahmet. Sen budan bulay, iki mertte şampiyon buldun o. Budan burun iki jıl 16 jasar balalardık işte şampiyon buldun. Eserin kandı. Birinci ret şampiyon bolgan kandı, ikinci ret şampiyon kaldı. Bir demege jok, her türlü eser desin de. Sözün için erik, her türlü eser deyip de ayta almayımın. Alem şampiyonatı o, ne degen men. Әсер бәрі күшті, тренерімнің үмітін ақтадым, үйдегілердің үмітін ақтадым, өте қуаныштымын. Ең қиын осы Мексикада, Мексикаға баратын жол, қайтатын жол қиын болды. Екі күн болды Мексикадан келе жатқанымызға. Екі күн өтті. Енді сенің қарсыластарың өте мықты қарсыластар. Ана әдіс жағынан болсын, күш жағынан болсын, үшеуі бірдей чемпион болатын адамдар. Sen birinci neydi upражнениеде 6 kilogram qalıp qoydun bärinden. 9-cu ordan. Ya. 9-cu ordan alıp qaldın 10 adam içinden. Sonra sağan misal bär küçtüsündür, şöngdü küçtüsündür. Olardı jeğin özüne sen joq degende 7 kilogram köterün kerek ed. Bul öşe bolmaydı şitkede küçtörün birdey. Sen erlik jasat julup aldın. Sol kезде qanday sesinde boldın qalıp biratqanda. Қалып баратқанда қобалжу болды, өте қиын, соны жеңу қиын болды осы қобалжуды. Әйтпесе осы айбиға жанында жүріп осы тренердің жұмысын өзі атқарды енді. Қалғаны менен болды, өзінің жұмысымды атқару. Сол, білмеймін енді, алып баратқанның бесеуін орындадық. Аллаға шүкір. Негізі өте қатты қуандым 191 көтерген кезде. 191 көтермейтін болсам, 1 килограмм отырып қалатын едім да. Я торай өте мықты ғой. 190-ды алса тікті болмайды. Ол уже менің 2 жас үлкен ол. Мен қарама куда опытный спортсмен. Сондықтан негізі сборда бірге болдық сборда. Соны көріп мотивациясы кішкене цель қойып бастадым ғой, осын жеңем деп. Сол цель орындалды. Бапкерге не айтасың? Үлкен рахмет айтамын осы күнге қолдап келе жатқанына. Осы бапкерім осы ақша тауып менімен бірге әлем чемпионатына Мексика мемлекетіне екінің бірі бара бермейді, екінің бірі тренерлер бара бермейді. Үлкен рахмет бірге барып қолдап келгеніне. Шын жүректен рахмет айтамын. Мен сен көп ұстамайын шаршап келдің ғой, демал. Сені әрқашанда осы биік тұғырдан көреміз деп қазақ елі күтеді. Бақытты бол, әрқашанда саған жұлдыздың жанып тұрсын. Әмин. Көп рахмет. Үлкен рахмет.